Sten . Andri , kus sa oled ? üritan ühte tundmatuks jääda soovivat härrasmeest või ka daami , ma ei tea ju . Hetkel ei ole mitte miski kindel , üritan teda elust eemale . oi , vale nupp , mis ma tegin ? Kas ma tapsin iseennast praegu ära või ? Ma ei tea , võib-olla sama . Ja jälle tegin seda . No näed siis . See on , ühesõnaga , Eesti mäng Overstep , kus tuleb teha ägedaid trikke ja siis samal ajal ka vastane ära tappa . või noh , kuna tegemist on robotiga , siis tõenäoliselt ära hävitada lihtsalt . Nonii . sa just tapsid mind ära , jah ? Jah . Siis meil õnnestus see , et me saime ühte mängu . See on tõesti saavutus hetkel . Ops , op . Tegelikult me mängime seda mängu valesti praegu . jah , aga see on ebaoluline , oi , plinn . see üksteise tapmine tõesti ei ole oluline , jah . aga Overstep on siis nüüd alles hiljuti varajasse ligipääsu jõudnud teos , mida me oleme erinevatel Eesti üritustel saanud katsuda , sealhulgas mängu tööle . ja mulle meeldib see , et nad on selle leveli täiesti ümber teinud . Selles mõttes , kas seal oli samasugune või ? Ei , seal oli täiesti muu . Just seda ma mõtlesingi , et ta ei ole seesama . Valinud teise leveli ühesõnaga . Ops . Miks ma ennast ära tapsin ? See on hea küsimus . Sul saab kohe , sa saad punkti kohe , ma saan aru . Jep . siin on hea koht märkida seda , et võitmiseks , raundi võitmiseks tuleb täita oma hiitbaar , mis on siis vasakul all nurgas . ja seda täita saab niimoodi , et sa teed trikke , jooksed seintel , lased siin nendel , mis iganes , käsipuudel ja värkidel , grindid . ja siis , oi plinn , ma hüppasin okastesse või mis iganes , ogadesse , kollastesse ogadesse . põhimõtteliselt siis mängu osas on omavahel seotud Tony Hawk Pro Skater ja Unreal Tournament . vähemalt see on see , kuidas nad nagu reklaamivad endid . oi plinn , mis see oli ? Double kill . mul ei jõua see kohale , kuidas sul õnnestub mind ära tappa kogu aeg ? Skill . Ma olen harjutanud . Kui see mäng tuli välja , siis ma proovisin teda mängida , aga ega kui nüüd aus olla , siis mul ei õnnestunud sellega . Your team won , round one . nii , aga kuidas sa ise praeguseks seisuks seda varajast ligipääsu kokku võtaksid ? Potentsiaali on . Ja see ongi see ongi kõik . Ei no ta näeb ilus välja , tal on äge stiil , äge muss on . aga ma ei tea , üks kaart ja see üks versus üks veits muutub pikapeale tüütuks . ta on tõesti visuaalselt väga põnev , mis on lahe mm-hmm. mida üks selline mäng peakski olema . aga kuidagi ma ise tunnen ka , et miks sa mu maha võtsid . Sest see on name of the game . Oblin. Et kuidagi sellest ajast , kui me mängu tööl teda mängisime , seal oli vist 3v3 . jah . oi plinn , ma läksin väga valesse kohta praegu . suletud beeta oli ka , mida nad siin aeg-ajalt ikka tegid . see oli ka 3v3 , et ei tea , mis vahepeal juhtus , et see katki läks , aga . aga nüüd tuleb oodata aega , millal see terveks tehakse jälle . oi plinn . No. Ma tean , et sa saad kohe punkti jälle . Ups . Oba . Your team scored . sest , et kahekesti need maailmad jäävad , tähendab see antud olukorras , siis see maailm jääb natuke tühjaks mm-hmm. . mulle nii väga ei lähe peale ega need suured kollased seinad . Ups . jaa , sellest on ütlen , keeruline aru saada . oi plinn . ja nüüd ei ole siukest asja . oi , kus me nüüd kinni jäime ? ma olen liiga hea . ilmselgelt . osad inimesed ongi asjades liiga head . teatud asjades . aga ärimudel on neil põhimõtteliselt siis tasuta mäng , kus sa saad siis osta omale
erinevaid väljanägemisi, mis ei anna sulle boonust, välja arvatud see, et sa siis näed teistmoodi välja. Oba! Oi, plin! Kas ma sain ka surma kuidagi? Juhu siis, tuleb nii välja. Ops! Ops, küll nüüd tuli trügima. Ajaa! Okei, okay, selge, nii palju siis sellest. Eks siis kui ma saan surma, siis mu hiit kaab ära, jah? Mingi portsioon kindlasti. Ok. Midagi jääb alles. Ops. Your team won! Kas me rääkisime sellest, et tegemist on Pärnus pesitseva, peamiselt pesitseva mängustuudio Gamecan esikteosega? Tõenäoliselt mitte. Aga nüüd on see ära mainitud. Nad on seda teinud hea mitu aastat. Vahepeal mängu vist suhteliselt juppideks lahti võtnud ja uuesti üles ehitanud ja muutnud see juurest mängu täielikult. Mm-hmm. Siis neil oli üks ebaõnnestunud Kickstarteri kampaania, mis tegelikult pani siis aluse sellele, et nad seda mängu hakkasid nii palju muutma. Ja Funwise'ist nad said ka päris korraliku rahastus omal taha, tänu millele nad üldse siis jõudsid see aasta sellesse varajasse ligipääsu. See on ju positiivne. Mäletan, seda Kickstarter väga hästi seal oli, et need üksikisiku vaates gameplay videod, ja, täpselt, mis olid ikka väga, väga kohmakad võrreldes sellega, mis meil praegu ekraanil oli. Jaa, kas proovime veel ühe või? No proovime veel ühe. Vajutame nüüd korraga. 3, 2, 1. Kuigi ma olen enam kui kindel, et keegi teine peale meie seda praegu ei mängi. No mine see tea. Tund aega tagasi oli ikka korralik ports on seal võrreldes sellega. Mis ta võiks olla? Jaa. Aga siin, kuidagi jah, mina tunnen sellest puudust, et näiteks kui sina oled minu Steami sõber, siis ma tahaks koheselt sinuga koos mängida. See peaks olema ka vist nendele nii-öelda plaanides. Okei. Okay. Sa saad sõpradega kohe kokku. Praegu seda veel ei ole. Praegu ei ole veel palju seda asju. Jaa. Aga eks elu toob teele sulliseid sellised elemente, millega ei oska arvestada või mis on ootamatud. Ja tundub, et nende nii-öelda early access launch oli üks selline asi, mida ei osatud üldse isegi ette näha. Või noh, sellega kaasnud komplikatsioonid siis. Oi, plin! Ossa juudas, ma oleks peaaegu alla kukkunud siit. Kus ma nüüd sain? Ma olen mingi väga imelikus kohas. Oi. Ja oi, nüüd ma sain suurma. Oi, ma just hakkasin tulema sinna poole. Kas tal oli mingi nupka, millega ta automaatselt hakkas enda teilide peal sõitma või? See samune, no. Mingi asi oli küll. Oi, ma hüppasin mööda. Ja see ei olnud üldse hea. Selles mõttes, et praegune setup on neil see ka, et sa ei saa enda nuppe muuta. Ja siis see on... Oi, kurja! See on natuke ebamugav, sellepärast, et kõik need nupud on kuidagi ebamugavalt siia ühte kohta koondunud. Ja pultiga tahaks mängida. Jaa. Jätkuvalt, ja jätkuvalt on see märgitud kodulehel kui ka Xbox One mäng. Jaa. Kusjuures ma isegi ma arvan, et Xbox One peal siuke tasuta mäng töötaks paremini. Mhm, täitsa võimalik. No, okei, ole siis selline. No. Sain, miks mulle meeldib ennast ära tappa? Ma ei tea. Siiralt nagu. Ma ei oska sellele küsimusele vastata. Opa, nii napilt. Hakkasid tulistama, ma nägin neid kuule enda pea mööda enda. Ühesõnaga ma nägin neid kuule. See on kõige tähtsam, mis praegu on vaja öelda. Ei, see ei olnud üldse hea mõte, mis praegu tegin, aga okei. Aga ma väga kiidan selle mängu visuaalset stiili. Jaa, see on tuus. Hüppa, miks sa ei hüppanud? Raske on. Assa nugis, jaa. Kui mu sõrmed ei jääks kangeks, siis ma mängiks seda tõenäoliselt rohkem. Jaa, enemy team one. Oh, kõik on veel õhus. Ma mängisin ühel õhtul mängu, kus
vastane võitis esimese raundi, mina võitsin teise raundi, siis kolmas raund jäi viiki ja siis jäi kõik viiki. Aha, viiki siis teete nagu 0-0 või? Ei, 1-1 või midagi sellist. Okei. Okay. Come on, no. Thanks, et usud minusse. Alati. Nii, lähme siit. Hup! Opp, oi, blin peaaegu oleks saanud. No come on! Come on! No sihi nüüd jopp, Antonio! See juba oli rohkem mängu moodi praegu. See oli jah. Nagu päris. Nii. Oh, Jeesus. Jeesus, Jeesus, Jeesus! Ta hüppas täpselt sinna. See oli natuke floati praegu. Eee. Ma eeldan, et sa kuksid alla. Ei. Ah. Aga jah. Selge. All take that as a yes. Nii. Hops. Hops. Ponk. Ah, väikene slide. Ma ei saa sellest grindimissüsteemist aru. Sa pead olema piisalt lähedal nendele kuridi asjadele, siis ta võtab automaatselt, aga lihtsam on muidugi siis, kui sa... Aa, ja seal on ka mingid kollased asjad, mille vastu ma minna ei tohi või? Jah. Miks me ei või kollased asjad vastu minna? Kollane on halb. Kuidas sul õnnestub mind ära tappa niimoodi? Sest ma tean kõiki nippe. Ja üheks nipiks on relv number 2 valimine. Aa, okei. No nii. Jaa, seal on minu punkt. Surma. Sealt tuli minu punkt. No nõnda. See oli ilus. Kus oled, kus oled, kus oled? See oli ilus praegu. Oh, oh, okei. Okay. Riski, riski move, riski move. Oh, pikene. Ja sealt ma sain jälle surma. Oi, blin. Ai, nii vähe aega või? Assa nugis! Aga kuidas sul õnnestus mind ära tappa? Minu kuulid veel rändasid sinu poole, kui ma juba hinge heitsin. Nii lihtne see oligi. Tahaks näha neid inimesi, kes teevad mingi 300 punkti ühe raundi jooksul? Jah. Tahan näha neid. Füüsiliselt. Jaa, ma tahan nüüd füüsiliselt näha. Kirjutage mulle ja ma tulen teile külla. Aga selline oli siis overstep. Jaa. See on selline täitsa fun. Ma arvan, et kui seda saab korralikult viimistleda, siis see võib veelgi funnim olla. Mina tunnen praegu kõige enam selles puudus, et tahaks 3-3 mängida. Jaa. Sest et kaart jääb 1-1 jaoks natuke liiga tühjaks. Mina tahaks pulliga mängida. Jah, ja ma tahaks hästi mängida. Teatud asju ei saa arendustööga parandada. Aga ma võin alati unistada. Seda küll. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.